Vawisun hi tarik ni 19 June, kum 2025 a ni a. Hi kei khawm taksa tieng pang chunga hrisel naw taluo ni lo ti lei ti, dam anga inlang reng ni sienla dam nawna ruk tak neiin hi doctor hi ka pan ve deu ngawr a. Zani hmasak khan CBC test hai kan thaw a, blood test hai hi ka report-a khan hemoglobin hi a lo insang nawk a, ka doctor nu chun phlebotomy thaw a ngai nawk ding a nih a mi ti a. Hi damdawi khawm thla hni hi ka fak an tan a. Nisienlakhawm beisei nekin hi hemoglobin hi lo in an hnuoi hrat naw khawp el a. Zani hmasak khan 18.3 a ni nawk a, chu ka doctor nu chun phlebotomy thisen lak dawk kha a ngai mi ti pek lei khan vawisun GMC Medical College and Hospital-a ka sang le phlebotomy thaw ding chun kan zu fe ta ngei a. Hi beisei naw tieng dei le ring nawna tieng deiin vawisun chu man ka tuok ta hlau el a. Hi thla hmasak hai khawm ni sienla, chu hmasak hai khawm ni sienla, voi tam tak kan zu fe a, voi khat khawm check tuok lo hrim hrim, police man tuok lo hrim hrim. Vawisun chu a ieng leiin am a nih, an mi lo check tak hi ti la, an mi man ta, man dawk an nei ta a. Ka beisei nawna tieng deiin hi a poi kawng khat a poi ang reng khawp el a. Hi mi dang dang khawm hi GMC Hospital-a thaw ṭul dam a ni naw, doctor pana le thil dang dang fe ṭulna ei lo nei a ni khawmin ei fimkhurna ding hi ka hung suklang nuom hrim hrim a chu. An mi dap dawk chu iem an ta a ei ti chun hi thil ṭul bek lo, thil ṭul bek lo a inlang ni sienla poimaw em em la bo chu nei um thei naw. Hi hi, hieng ang hi sada tlawm si khat ni lo naw hi. Sada tlawm te ka man sak a pai a, chun kuva fak hni chau kha an mi dap dawk ta lei khan police man ka tuok an ta chu. Chu chu fine ding kha an mi ti an ta. Eini ei poimaw e, fine ding mi ti ta a. Ana sung ka la lut lem hi gate pua um ei na ka ti a, gate sung la. Hi lai khawm hi a hum vawn mi ti pek ka ṭhang tum chu, ka ṭhang tum a chu ṭhang kha a thei chuong naw a. An mi man ta tho tho le i fine ding mi ta an le iengzam ka fine ding ka ti a. Anni chun cheng 200 i fine ding ni, cheng 200 i fine ding mi ti ni chu. Chuleiin chun thaw dan ding um chuong naw lei khan kei khawm an le ka ti a. An le ka fine chun in mi pek kir nawk ding am a ni ka ti ni chu. Ṭawng ka thiem naw, ka ṭawng thiem po po in vai ṭawng, turu deu vai ṭawng ka hmang rek a ni vawisun chu. In mi pek kir ding am a ni ka ti ni chu ka fine chun. Aw ve, i hung suok nawk phat la de ti ni an mi ti a. Chu chu fine ding chun ka zuk pek ta ngei a, cheng 500 ka pek a. Cheng 500 ka nei sun ti ngei ti. Cheng 500 ka kei dawk a ka pek a ni chu. A nawi nei ta lo hai ni ang, thaw dan ding hre ta bawk lo hai. Kei hlakin a nawi ka nei naw bawk, pawisa nawi ka nei naw bawk. Chu chu anni khawm a nawi an nei naw lei an thaw dan an hriet naw leiin an le 500 dam i e, 100 in kawl am, in nei am an mi ti ni chu. Ana kei chun ka nei chuong naw leiin ka sang kan dawn le ka sang khan 100 a lo nei a. Chuleiin chun kawng khata cheng 100 in kan la suok thei hram a ti ngei ti. Chu chu an le ka hung suok phat ka lak ding aw ka ti a. Nisienlakhawm ka suok hnung chun an mi lo deng hawn pek dei a, dustbin-a sawn va zawng rawn ta, dustbin-a ka va zawng nuom ta chuong naw a hi hi. Vawisuna mi len ang chara ina ka sie hrai hi. Kuva fak hni ni a, vawisun khan ka man sak kuva fak hni ka pai a. Hieng ang char le sada khawm tlawm te hieng zal vel char hi. Hi ina ka sie hra, indengna dinga ka sie hra ni a. Hi ka la zuk kei dawk hrim hrim a nih. Hieng ang char hi vawisun mi man a, cheng 200 fine ding mi ti a. Nisienlakhawm cheng 200 fine ding ei ni lai zingin pawisa nawi an nei loin anni khawm 100 kha an chan an ta chu. Kei anni 100 an chan a, 100 ka hlawk tina a nih. Chuleiin chun hi hi sada man tam, sada man tam a man tak hi hi tuhin ei zuk hisap a, a man hi cheng 10, cheng 10 man vel ni thei, kuva hi cheng 10 man a tling ta nawh. Chuleiin 200 ding an ti kha 100 chun, 100 chun, 100 an ta chu a rate pui tak an ta. Chun zuk ti nawk inla, nikum khawm khan hieng ang bawk hi sada tlawm te le kuva fak khat char nikum khan chu ka pai a, Cancer Hospital-a. Guwahati Cancer Hospital-a khun ka pai fuk a, khawm chun kan inbei ngei a, police pa kha. A mi zuk man dawk, a mi zuk check dawk khan I fine ding mi ta, an le tawp poi naw, hi tu lo va deng hawn ka ti, ka suk nawk der ning ka ti ni chu. An phal ta naw, an mi man ta tlat lei khan. A tawp a tawp a nei le nei naw thu, nei le nei naw thu hril lo khan. Lo thei lo, dam naw le, dam naw enkawl le, cheng 500 ka fine a. Vawisun chu kawng khat taka a vang nei a, siemin ka la fine rawn naw ni chu cheng 100 ka fine a ni chu. Chuleiin chun mi tu el khawm inthlada bek bek ding chin naw, a ka chang chun mi check thut hlak a, mi check naw ni hai ti thei naw. Hei khawm thla hmasak hai, chu hmasak hai khawm voi tam kan zu fe, an mi check ngai naw. Ana vawisun ieng le ieng khaw kam a ni. An mi lo check tak hi te lai hi. Kuva man tam le sada man tam an ta chu hi, hi ang hi. Hi ang char hi ka man sa ka pai khan mi check dawk leiin cheng 200 ei fine ding kha. A nawi an nei naw leiin a vang nei a siemin cheng 100 chu kan la fine tho tho a. Chuleiin chun mi tu el khawm Cancer Hospital khawm ni sien la, GMC Medical College and Hospital khawm ni sien la, a tu tu an fimkhurna dingin ei hung suklang hrim hrim a nih. Hau deuin police-in an in mi man thei ti hi zuk hriet inla ka zuk nuom a. Vawisun ka hung suklang ve hrim hrim a ni hi. Poimaw naw nei ngai ta, kawng khat a, ei poimaw ve ang reng bawk si a, a poimaw ve ang reng bawk si ni. Chuleiin chun ei fimkhurna dingin hi hi a lo en taphawt hai kha. Ei fimkhurna dingin ei hung suklang a na. Chun lo share bawk ro hi hi. Midang nak an man nawna dingin. Police han hi sada, kuva, khaini, ti le cigarette, thil dang dang leiin GMC Medical College and Hospital le Cancer Hospital-a police han midang eini mi a bikin, eini mi a bikin tu khawm man ta nawna dingin hi hi video en taphawt chun lo zuk share ve inla ti chu ei nuom a. Chuleiin chun mi tina entuhai po po kha ngenna ei hung siem a nih. Ka lawm e.